Lagip. Lagip. Di napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket naggapo kanipagayam tayo Ayuli ti Burgos, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Yuli, addaan asawa ken maysa nga anak. Iti lasod ti manu atawan a panagdan nami iti asawak, ti amok ket kabisado wenno amukon no kasano ti agbalin a nasaya at nga ina ken asawa. Kang runaan iti amin, no kasanok ti agbalin a natibker amang sango iti tunggal panubok a dumteng. Isu na laeng taadalat tagayam dagiti bambanag nga oray kayat tayo nga iwasan wenno liklikan, dumteng ket dumteng lattamet iti biag tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Sino ti kumarit, ha? Ha? Sumumbat ka! Abay, ti kunayo, kabuteng kayo. Saan mo na sa tiluklok ko niya? Ay husto matan na, Joel. Maibusan dagiti kagawaan dito'y balay gapu iti kastangar aramidem. Anya ka matan, kastamat lakit din akanayon ter aramidem tunggal mabartek ka. Tumal na ka man siya, Yuli. Di nakapagibibyangan, hindi kahit kong aramidan. Nawatam, ha? Kasano adi ka pakibiyangan, ket dadailemet amin nun akagawaan dito'y balay. Di ka pala tumal na. Ay, guston! Pang-aasim, Joel! Tumal na kan kunaklangarudan na eh. Anay ko! Anay, di mata! Anay ko! Tumal na ka na. Walang pasarunwak pa, iti ba ng danog ko iti matam? Saan, Joel? Saanan? Pang-asim! Wanan! Ang talakon! Sumip ngeten, apok. Apay, di ka pa'y agawid. Saan, Lola? Dito'y akong balayo ang maturog. Nagpakada ka kadikin ni Mamem. Wen, Lola, intiks ko itayin ni Mami. Kahit anya nga iti kunana. Pinalubusan na kakaday. Wen, Lola. Ay kat sika ang arod no kayat mo ti maturog dito'y balay, apo. Wen, Lola, jakpay kayat ti agawid. Amangan nga mino aging gaitakot na bartek pay laang ni Daddy. Kayat mo asawaan. Nabartek manan ni dadim. Wen, Lola, idinangag kong agap-apadakin ni Mami. Dinardaras ko ti rimwar ije balay. Sakto imay ditoy. Ay, una yun jay amam. Talagang awan pay laang nagbaliwan na. Arteklata ngaging gaita. Sa dino din nang iduli na meti korta nga inted ko ken kay di kalman Yuli. Awanen Ingatan kon kadagiti masapsapol dito'y balay. Anya? Ne, abay nga. Di mat imbagak nga idulin mo, dadapang usarang iti day jay, ha? Ngam na ibusmet nga ron ti masapsapol ijay kusina. Iso nga impalingki kon Anay ko. Abi nagsipat ka nga eh. Dahil tati ka na bunti babaya kasi nga. Gastadura ka. Anay ko. Abi adumanog ka nga eh. At reklamam. Anay ko. Hoy, batam ti buhok ko. Di na pulutan, Joel. Masaksakitan na. Anay ko. Ang lablabas ka, Joel. Nasa, tumarit ka, ha? Talaga mo't nga binagastadura ka. Ngayon, tila pang igasgastosa, may ti kwarta nga ipagpaduli ko ka. Ay, diyan amukan ka, Joel. Talaga
Apay, nagapa kayo kadimanan iti asawam yulit. Wan tatang. Kahit, inan-ano na ka. Kas iti sigod tatang. Tinungpakan dinanog nakmanan ni Joel. Ay kat ano sama, tay sumot nga minti kinayat mo, anak ko. Tatang. No kumatadim ngagkay di ka na kami kininarang mo. Asaan ani Joel ti pakiasawaam. Saan kumamat akas tatilaklak amom ita. Tatang, amo yung mat. Ay ayatak ni Joel. Oho, ayat di ta nga. Apay, anya ti pagpampanakkel mo kini Joel. Kaputa gwapo, kasta ka din. Saan mat nga iti kasta tatang? Kita man tibiyag mo iti din na anak ko. No saan na nagiti kagawaan nyo ije balayo ti pagtripan na. Sika titong paan ken bugbugan na. Diyak mat namnamaan akastoy ti pagtungpalak iti din na ni Joel tatang. Wan ata tatangken mo't ngamin ti ulam. Namin ano abi nagbagaan da ka. Ngam impilit mo matlat ta tinakikalay sa kin ni Joel. Anya ngay ita. Ang babawi ka man, ngam naladawan ti amin, anak ko. Sorry ka din, bakit? Pang-aasim tag subli kayo ni Jebalay. Tanay, nagrigat tag may maysa. Maikawak unay iti kaawan nyo ita anak tabakay. Pasensya kan Joel. Ngam no ita. Panagkunakat na saysaya at siguro no dito'y kami pailaang balay da tatangag naad. Saan abali Tanawaya kan latamat nga umay mang sarungkar kada kami iti anak ta. Ang bakit? Nasaysaya at mutlaang ano agawid tayo ni Jebalay. Ikarit, saanin ang maulit tinaramid ko. Agbalbaliw akong bakit. Promise. Ay na Joel, namin anon nga imbagam ti kasta. Ngam di mo matam mo atong palan ti karim. Kari ka akari, ngam inton mabartek ka. Aramidem tumanan. Bakit? Ang mukasaan nga umdas di balikas asore. Ngam adtuyak asi papakumbabangag pakpakaasikin ka. Pangasim, tay kan na kumapay iti may sa agundaway uli. Bakit? Joel, Nalaos ngamin di bartag ko ide. Isodyak ang mo tinararamid ko. Iso asabay ko mata mapakawanak. Bakit? Manipo dita. Ikarigata kon aliklikan ti arak. Iti kasta, saan ka madtan ang mapasakitan? Aramidag amin nga ibagam. Tapno may sublila ang ti panagtalik mo kanyak. Bakit? Nicole? Nicole anak, sa dino ti ayan mo? Inga kita ni Jelikod Amangan no adamat ijay nga ginindayon. Awan ijay lakay. Uray ijay banyo, awan mo't ijay. Amangan mo't numat maturog. Awan ijay kwarto na, kinitak itayan. Sa dino nga ruden tinapanan na. Ay, day tangarud lakay. Sapay rabiin. Tinasayaat, awagam dananang. Damagam no adda ijay tanakta. Di damit nga rod sungsung batan ti awag ko. Mala, tapno may kat ti panagdandanag mo. Mapantalangan sa pulin ti anakta. Sa dino nga iti pang sapulan taken ko na lakay. Ay kat mapanta ijay balay dananang Nooan ijay, di birukan ta iti balay dagiti gagayim na. Sa dino nga iti nakabirukan dakin ni Nicole, bakit? Ijay kanumot balay ti kaeskwelaan na iti kabang-ibang a barangay lakay. Anya, naganda yawn. Napanpaygayam di mayo iti sabali a barangay. Waan, napan kanun naki-birthday. Ngam amom, saan laeng abasta napan naki-birthday jay apo ko ta, Simeon. Anya ti kayat mo asawan, bakit? Nadanunan kanu dayuli a makiin-inom iti arak ni Nicole. Anya! Kan saan laeng aday ta. Nadanunan dapay kano nga adda kasinsin na labay na alalaki. Anya? Sino mo't ngay kano dahi di alalaki? Boyfriend na kano. Anya? Boyfriend na kunam? Wan lakay. Ay una yan. Ubing pay di apo ko tabakit.
14 anyos na lang, nga madan boyfriend na. Ay, kat anya nga rod nga Talaga akasta Itapay laeng, aklunen tan tigasat jay apo ko ta. Ay, Huston sakit di jay pagsasao ako na. Like mother, like daughter, lakay. Ni, aldawan Nicole. Apay ngay, adi ka pa'y laagrubot amapan ag-eskwela. Masadutak asumrak, mami. Anya, angam apay. Masadutak ko nga giskwela. Naa, kat anya ngay nga rod ti aramidem, no ko nam amasadot kamatan nga ag-eskwela. Katawa dituyak la ang balay, mami. Anya ngay kumati aramidem dito'y balay. Diyak amo Basta masadutak ko nga giskwela, mami. Ay saan na anak ko? Nasken nga ag-eskwela ka. Apay, kayat mo ayati maitulad kada kami kin ni dadim nga awan nagadalan na. Narigat ti biyag ti awan nalpas na anak ko. Nukunak masadutak, mami. Biyag ko daytoy. Apay ngamin ay apakibibiyangan niyo. Nicole, Katpudnumat, saan ka di? wen, ngam siyak mit ti inam. Iso adyak nga rod ipalubos ang madadaal ti masakbayam. Gapulaeng iti kinasadot mo. Makaamo kayo, mami. Basta nukunak masaduta ko nga giskwela. Masaduta ko talaga. Period. amom bakit? Kasla makitkitak ni Yuli iti apo ko ta iti balasang pay. Naku namon lakay. Kasjay ti inanay day. Natangken ti ulo na. Ken naglaing asumungbat. Di na kayat ti dumngeg kadata. Di namutla kayat ti agadal idi ka. Ay permi Ket no tila iras rason na pay ide. Tapno saan amapan ang eskwela. Dapay malagip ko bakit? Kanayon idi ka nga aglibas. Nangruna no kasjay nga dapasala iti kabangibang abarangay. Husto ka lakay. Ket no kasjay amapan makisala. Ijay damutan nga agsarak kin ni Joel. Aging gaan agsikog. Awan meten maaramidan ta ide. No saan nga umanugot iti panagkasarda. Ay, wen nga rod Oray kasaduma nga may ti pananglapid ta idi ang makisinarak ni Joel. Ket mangaramid latabot iti pamuspusan. Ket ita, ti anak na meten ti mga aramid kadagiti banag ngar aramiden na ide. Dahita siguro untay bagbaga dagiti natataengan iday. Ano maminsan ti biyag, ket kaslamot laang pagsarmingan. Banag ano amerisem anaimbag, ket hustumet, saan ka de lakay? Naku namon bakit? Kasmut laang atay kunada a duplicate wano Xerox. Kaslakas jay mo laang bakit? Ay, anya nga taaya ti kasayaatan nga aramiden talakay. Iti kasta, dumngeg ti anak ta kadata. Ay na, bayang pay laang di anak tabangay. No talaga di na pay kaya tag-eskwela, saan mo pay laang apilitan? Bye-bye ang pay laang. Padcheck ang makapanunot tumot laang dayta. Joel, Kasta talaga dagiti agtutubo ita. Malaksid ang nagtatangken ti ulo da. Masadot da ba yan nga giskwela? amom lakay. Kasla makitkitak ti bagik iti anak ta. Nanyan ti kayat mo asawan? Kasta akmatlaang idi. Diyak kayat ti agiskwela. Aklunek anatangken met idi ti ulok. Nubagbagaan idi dananang kentatang. Nalaingak asumumbat. Noan niya ti kayat ko, iso ti aramida. Aya? Iso mo lagayam Sika magayam ti timawidan ti anak tabakay. Kasta nga tanga agpaiso lakay. Kung kunak lang dayjay, bakit? Sigakit dimot. Mala, ingakit idasaran ti pangrabyan tayo. Tamangan tayon. Tanay, mabisina kon. Sa dino tayo ni Nicole bakay? Ay,
Jak amulakay, naglibas manen arimwar. Anya, ne, sa dino nga ingataman tinapanan na. Dayta ti jak amulakay, ti pagdanagak, amangan nunapan manen ijay balay ti ibagbagada a boyfriend na. O na'y matanda dya babae. Talaga natanggan ti ulo na. Kaya't nang sakit iti makaraman kanya ka. Ay saan alakay, pang naasim ta di mo kabkabilan di anak na. Amangan no nakarkaron nga agrebelde no kabilang. Kasano? Katawa mo't ngamin dengdenggan na asaw. Naibaga lang nga rudan nga agtali na idlang dito'y balay. Ngam naglibas matan. Ay, madandanaga iti mabalin ang mapasamak iti anak talakay. Ala, bay am ta siyak tuman ti makisarita kin kwa na. Sige, ang di mo ungungtan di mo bugbugtaken, kan di mo kabkabilan. Kasaritam laang iti nasayaat. Iti kasta, saan ang mapabutngan jay anak na. Wen, danag mo na ya. Sige, kasaritam tong arod. Barang si katidenggan na lakay. Nicole! Umay ka ba dito? Apay ka di, Daddy. Talagang natanggan ti ulo man ah. Apay manen aya? Nagtali na udak lang arudan dito'y balay iti nagmalmalam. Ngam ibagayo manen anatangkan ti ulo. Numapanak agbulakbol, ibagayo manen anatangkan ti ulo. Anyangay nga ruti kayat yung aramidak, Daddy. Nata! Sayon, pangaasim tadi mo diswan ti anak na. Nicole anak, ala, sumrakan iti kwartom taag sarita kami kinidadim. Wen, Mami? May tagat nga min ti matiging ngayulig. Isakit mo dagos dalang mo. Ikakumagat iti pagnagman na. Iti kas nagbutang. Nabartag ka, Joel. Saan akas tatimang disiplina iti anak mo? Oh, adulamin. Nabartek ka sa umit. Iso aratang ganti ulo ti anak mo. Ngamin, isakit mo nga ora agdadatamat nga iso tinagbasol. Agpada kayo nga gina. Pwe! Di ta ka malangan! Diyos ko, dusak ka din day to eh. Gapo iti kinasukir kumit idi nga anak. Jakun amo ti aramida kininikol tatang. Di na kayat ti dumngag kanya. Anak, orayan niya ti mapaspasamak. Di mo ribang asukwan ti anak mo. Ay, tatang. No kunana adi na pailaang kaya ti agadal, baybay ang pailaang. Angam tatang. Anak, di mo mabalin apilitin ti anak mo iti banag adi namit kayat nga harabidan. Ay, tatang. Di mo apapaan, kundi mo ungtan. Kasaritam iti nasayaat. Ipakaawat mo kenkwana dagiti bambanag alasken amaawatan na. Kasanungay no di nakdenggen tatang. Di ka ngamin agbalin a negatibo ah. Always think positive ako nada iti English. Kas iti nakunak itayan. Di mo pilitin iti banag adi namut kayat. Ngamkit day, ipakaawat mo latsakin kwa na ti kinapatag ti edukasyon. Sige tatang. Padasag tumanan akasarita ni Nicole. Wan ah. Kang runaan iti amin. Pakitaam na ito'y iti nasayaat. Numaminsan, narigat ngamin ang masuruan ti anak iti banag asaan na amakitkita kadag iti dadakkel na. Tatang, Arabidem ko mga adal, ken inspirasyon tinapalabas mo, anak kaw. uwan tatang. Pudno, asaan mo na maisublipay tinapalabas? Ang panagkunak, kabailam apasayaatan ti masakbayan ti anak mo, babaen ti panangay ayom ken kuana nga agiskwila manen. Uwan tatang, aramidak amin akabailak. Tapno mapatulok ko nga agiskwela manan ni Nicole. Jak tumauma ang mga ayaw kan mangipakaawat kan kwa na tatang. Dayta ti kayat ko amang ngaganken ka anak ko. Tinasaya at anaganak, ket saan aje awan anak na amakararamid iti bidot. Tinasaya at anaganak, ket jay kanayon amang iwanwan,
Mangigiya, ken mangisuro iti paulit-ulit nga uray kasanupay ti kinatanggen ti ulo ti anak na. Dayta kuma ti imulam iti panunot mo, anak ko. Nagrigat gayam, amaaddaan iti anak anatangken ti ulo na. Kang runaan iti amin, nagrigat gayam amakita iti mismong anak mo ti bukod abiddot mo. Diyak amo no agbalbaliw pay ti anak ko. Diyak matlaang amo no dumngeg kadagiti imbagbagak ken kuana. Ngem may salaeng ti banag asigurado ak. Saan ko akontrolado ti agbalin a desisyon ti anak ko. Ti kabaalaklangan sigurong aramidan ita ket surwan, igiya ken ipakita ken kuana ti napintas a pannursuro, barang isuntumet tituladan na. Timet asawak, kanayon latamet ti panagbartek na. Kalpasan ti panagapami ay aywennak, ket inton kuan okay kami manen. Agbartek, agkid daw iti pammakawan, inton kuan aramidan namanen. Ngamanya ngay ngarod ket isumet ti asawak. Isungan anu saklatan, tinapateg saan amarakrak ti pamilyami. Diyak amo no aginggat kaano akastoy ti biagmi. Ngem jaklat ta mauma amang ikarkararag. Asapay kumata agbaliw tumeten ti asawak. Kang runaan iti amin, denggan kumamet ti anak ko ti pamagbagami ken kuana. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Yuli. Ken ka pagayam Yuli. Saan mo apanunutan? Aga po tanatanggan ti ulo ti anak mo, ket napaay wano saan mon anaaramid ti obligasyon mo kas maysa nga ina. Kas nakunamon, saan mo akabaalan a kontrolan ti tunggal desisyon ni Nicole. Ngem kabaalam daytoy nga igiya. Di mo rebeng ti sumuko wano maawanan itinamnama. Ngem syempre, saan mo matarumbang akonsensyen kadagiti madi nga aramid na. Bagbaga amlat ta. Ipasagapsap mo kenkwana dagiti bambanag anasken a maawatan na. Bareng makaamiris tumatlaeng ti anak mo. Alakastan pagayam Yuli ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.